Pete, mon amour, mon cœur. Je suis tellement heureuse d'être ici avec toi, entourée de nos proches, et je voulais prendre cette occasion pour te remercier pour les 12 dernières années de bonheur que tu m'as apporté. Tu es ma personne, mon lieu sûr, mon confident, mon caillou. Qui aurait su que le jour de mes 16 ans, j'allais avoir la plus belle rencontre et que j'allais rencontrer mon partenaire avec lequel j'allais vieillir, grandir et avec qui j'allais partager ma passion pour le sport, la nourriture et le voyage. Ma personne qui allait me pousser vers le haut, me sortir de ma zone de confort et surtout qui allait être présent pour moi tous les jours depuis le début de notre histoire. Dès notre premier verre ensemble, même en étant aussi jeune, j'ai directement su que notre histoire serait bien plus spéciale et bien plus belle que ce que je n'avais connu ni vu dans des films. Mimi, Lino, Mummel, Wurschler oder so sie auf den Filmen, die ich für dich schon. Es sind mittlerweile bei 12 Jahren, wo wir zusammen sind. Und ich kann sagen, dass du der Beste was, was mir geschieht hast. Ich hatte die besten 12 Jahre von meinem Leben mit dir und ich bin so dankbar, Frau, dass wir uns schon so frei kennengelernt haben. Wir sind durch so viele Etappen schon zusammengegangen, das ist wirklich verrückt. Von 2 jungen Teenagers zu Lützeburg, über 2 Studenten, die in verschiedenen Städten gelebt haben, bis lo, vom Ende seit ein paar Jahren zum Leben, noch wo wir als Fiancé zu Mallorca hatten, wo ich so nervös war. Und das dann finalement bestellt. Und ich weiß, dass das Höchstzeit geht. Yes. Von all den Decisionen, die ich im Leben geholt habe, war bei weitem die einfachste an eine Decision, die ich all darum überhaupt nicht zu fällen. Wir sind ein Kipp, ein Team, das wunderbar funktioniert. Ich liebe es, wie wir uns gegenseitig unterstützen und es besser machen, mit sehen das Rupp und nie Ruf. Du musst alles besser, du warst mein Support, den immer mehr sei das. Immer wenn ich es brauche, du warst mein Caillou, mein Haus, mein Leben. Ce n'était pas le coup de poudre parfait, même si Nathan était très rapidement sûr que nous étions faits l'un pour l'autre. Moi, de mon côté, je ne le voyais pas encore, mais tout a changé très rapidement parce que ça a été les conversations et surtout la connexion la plus évidente et naturelle de ma vie. C'était comme si tout d'un coup, tout prenait sens. Je venais enfin de trouver la pièce manquante. En toi et ta superbe famille, j'ai trouvé le soutien, la stabilité et la grande famille qu'il me fallait. Dans le mariage, on parle toujours du fait qu'il faut être là dans les pires comme les meilleurs moments, dans la santé comme dans la maladie. Et avec nous, ça a toujours été le cas. Même durant nos 6 ans de relations à longue distance, tu as réussi à faire que, même si des pays ont nous séparés, des océans, des différents fuseaux horaires, je n'ai jamais ressenti la distance. Et tu étais là avec moi dans toutes les étapes de ma vie. Mimi, ich verspreche dir. Ich werde alles unterstützen, egal was das ist. Ich werde dein Number-One-Fan sein und an all Dingen drehen, an all deiner Karriere, mit deinen Ideen, realistisch oder komplett übertrieben. Ich bin immer auf deiner Seite und ich werde immer da sein. Ich verspreche dir, dass du in einer Beziehung immer meine Nummer 1 Priorität wert sind. An guten und an schlechten Zeiten, 24/7. Egal was von drin wird sein, ich werde immer für dich da sein, immer Zeit für dich schulden und du meinst eben an der Woche ein Date mit dir machen. Ich verspreche dir, dass ich immer an all das daran erinnere, was für eine wunderbare Person du bist. Weil das ist halt ähnlich, was du verdenkst. Ich werde immer an alles gehen, was ich kann, mit Justin, mit dir da, für das du Frau bist. Ich verspreche immer dort zu sein, an gute wie an schlechten Zeiten, an alles dazwischen. Wir weiterhin so ein guter Kipp zu sein und alles zusammen durchzumachen, was wird kommen. Ich verspreche noch irgendwann mal an Island und Vakanz zu gehen. Aber es wird Schluss, dass ich hatte 25 Jahre Fräs, ich habe noch nicht gemacht und auch das. Je voulais te promettre de toujours faire de mon mieux pour te dire que Zantit, I never do that, d'être ta force quand tu en as besoin, de toujours être là pour écouter les bons comme les mauvais moments, de te rappeler de mettre de la crème solaire, d'accepter tous tes surnoms pour moi, comme Lino, Mimisk,
Peter, ou même les surnoms moins glamour comme Poulena ou Géraldine. On travaille encore là-dessus, de toujours danser, chanter avec toi, d'en apprendre plus sur tes passions, comme la Formule 1, et de toujours te pousser vers le haut, et bien plus encore. Tout ce que je sais, et tout ce qui compte aujourd'hui, et le reste de notre vie, c'est que tu sois heureux, et que tu saches à quel point tu es aimé. Et je ferai de mon mieux pour que tu n'oublies jamais à quel point tu es important et apprécié par tous les gens qui ont la chance de t'avoir dans leur vie. Et surtout la chance que moi j'ai de t'avoir en tant que partenaire, fiancé et maintenant mari. Je t'aime. Du bist meine Frau, meine Partnerin, mein bester Fallschritt. Du bist ein wunderbarer Mensch mit einem guten Herz. Ich freue mich wirklich, wie ich das verdenken kann. Und by the way, ich sage einfach immer wow, als ein Engelback. Das wollte ich noch sagen. Viel besser, wie ich mit dir konnte. Es ist so froh, dich kennengelernt zu haben und in meinem Leben zu haben. Den Mann, von was ich dich gesehen habe, ist einfach vielleicht die wichtigste, die wir haben. Wie ich früher schon gesagt habe, ich war mir noch nie bei etwas so sicher, wie ich als meine Frau zu haben. Und ich bin so froh, mit dir den Rest meines Lebens zu verbringen. Und ich kann nicht erwarten, weil das nächste Top wird sein. Mimi, ich bin so froh mit dir und ich wünsche dir alles gerne. Je vous souhaite une vie remplie de bonheur, de complicité, d'amour infini. Puissiez-vous continuer à vous soutenir mutuellement dans toutes vos aspirations et partager des moments précieux ensemble. Que votre mariage soit le début d'une belle aventure où chaque jour vous apporte de nouveaux rires, de nouvelles joies et de souvenirs inoubliables. À Mimi et Pete. Ich wünsche euch alle zwei all Glück, all Frieden und all Bonheur auf dieser Reise. Und ich will noch einen Toast auf ihr hier, wenn schon mal Glas von dabei ist. Ein Toast von Schrift auf Pete und Milena.